Са шей факт я хьи, литература вилик фин паталди. Санал къачуртӀа, литература атана вичин, яни гьа халкьдиз хас формада гьатун паталди, гьа халкьдин чин, нефес, адетар, культура гьана жагъурун паталди литературный критика важиб затӀ я. Чи литературада чаз виридаз чиз хьи, и сагьада гьеле лугьуз жеди хьи касни авач. Авазва, бязи чи чӀалан алимар ава, шаирар ава. Гьабурун пара чӀавуз гьа акъатай ктаб тарифарна, гуьгъуьнана кхьиз хьи, идаран хъсан хьана, хъсан жеда ктабдин. Амма са шейни ава. Къе чи межлисда Зиятхан муаллим иштиракзава. Зиятхан муаллим Муратханов жегьил гада я, чи литературадал рикӀ алай гада я, чи шаирар, чи литература хъсан чизва. Ва лап хъсан кӀвалах ам я хьи, ада гагь-гагь вичин къелем сынамишзава чи литература гьакъинда, конкрет са девир гьакъинда, ва яхуд конкрет са чи шаир гьакъинда вичин фикирар лугьузва, са кӀус кӀвале жасаратлу хьана, гагь-гагь гуьцӀни ийизва. Чун гъвечӀи халкь лугьуз, ихьтин са фикир ава чаз хьи, чна журналда кӀвалахзава, гагь-гагь чални абур гьалтзава ихьтин моментар хьи, чна филан шей тенгидин лугьуз, яш лазим туш, ша чна тарифни, амма тенгидда чун са гъвечӀи халкь я, чаз са чизва хъсан туш. Литература вилик фин паталди Зиятхан муаллим гадаяр чаз лазим я, герек я. Зиятхан муаллим, чна ваз эвел сегьнедал. Ватандай Лезгистандиз, зи ватандай зи ватандиз. Самур вацӀун ширин аваз, Шагьабатдин дерейра тваз атана куьн, гьиссадан тахьай хьтин шад я къе зун. Къе зун пара шад я. Къе захъ галаз чи арада авачир чӀехи устад Лезги Няметни шад я. Лезги Нямет чи лезги поэзиядин устад лагьайтӀа чун ягъалмиш жедач. Лезги Нямет цӀай тир, Лезги Нямет чӀехи рагъ тир. Лезги Нямет вичин сагълугъда чи лезги поэзиядиз, лезгивал галай гадайриз, лезги чӀал чириз кӀанзавайбуруз вичин цӀайдикай цӀерекӀар кутуна. Инал ацукьнава шаирарни Лезги Няметан цӀайдикай хкатнава цӀерекӀар лагьайтӀа мадни зун ягъалмиш жедач. Аллагьди адаз регьметрай. Лезги поэзия къе вилик кутазвайбур чи къаршида авазва. Ибурун арада Эйваз муаллим я, заз лап хъсан чизвайди. Бажиханум Исаева, сад рикӀин гаф кӀватӀалда хьанва, агъсакъалди шаиррикай я, гьабурухъ галаз санал са жебгьеда хьанва, Лезги Няметахъ галаз, Забит Ризвановахъ галаз, гьадан шиирарни чаз кьетӀен я. Римма, гьамни заз лап хъсан чизва, вири ацукьнава, Вакъиф муаллим заз хъсан чизва. Вахтунда кхьей сагълугъда кхьена тайдахъ галаз Асеф Мегьманан юбилейда авай чӀавуз чун Эйваз муаллимди гъил-гъиле кьуна, зи къучукай кьуна, къведайни чаз ада вичин меслягьатар гайиди я, ам зи буржи тир хьи, адакай са макъала кхьин. Эгер гьикӀ акъатнатӀа, ам квез кӀелнавайбуруз чир жеда. Поэзиядин мекьсед вуч я? Поэзиядин мекьсед инсанриз тербия гун я, инсанриз дуьз рехъ къалурун я. Эгер поэзияда форма аваз, мезмун аваз, эгер са поэтик фикир авачтӀа, адакай шиир жедач, а шиирдини, а поэзиядини инсанрин рикӀериз таъсирдач. Лезги Няметан са шиир кӀелиз кӀанзава заз, лезги чӀалал гьамиша пайда кьуна вине кьун инсан я. Хъел атана. Зун лезгидал рахайла, хъел атана чӀехидаз. Вун вуж я бес лагьайла, шел атана, адан патав ацукьна рехидаз. Ни чидай кьван буба лезги, хва мугъул, хтул урус жедай чӀал. Ни чидай кьван миллет маса гузвайбуруз рахун туруш жедай чӀал. Гьар гьикӀ ятӀани, зун лезгидал рахайла, хъел атана чӀехидаз, зун лезги лагьайла, шел атана рехидаз. Бес и Лезги Нямет вични са устад тир, бес идан рикӀе и цӀай ни тун лагьайтӀа, заз мадни Азербайжандин эн гуьркемни са яз чи Исмаил Шихидин тӀварни рикӀел хкиз кӀанзава, ам заз дерс гана хьи уьлквеяр эдебиятда институтда кӀелдамаз, пара гуьзел педагог, пара гуьзел инсан тир. Са йикъара са юкъуз Лезги Нямет фена Азербайжан чӀалал кхьенвай шиирар къалурдамаз Исмаил Шихиди кӀелна лагьана хьи, чан бала, лагьана, вун лезги бала я, на жуван чӀалал кхьайтӀа мадни хъсан я лагьана. Демели, Исмаил Шихидин цӀай гуьжлу цӀай хьана. Ам лезги чӀалал элкъвена, лезги чӀалал вичин шедевр шиирар хьана, а цӀайдикайни цӀерикӀар хьанва. ГьакӀ ибур чеб са цӀаяр хьанва, Эйваз са цӀай хьанва, Римма са цӀай хьана, Вакъиф вич са цӀай хьанва, Зериф вич са цӀай я, Мацална Бажиханум Исаева са цӀай я. Бесини яваш-яваш гьадакай цӀай жеда, гьабурузни чпин цӀерикӀар жервал я, гьабуруни чпин фикирар масабуруз лугьурвал я. Риммадин са шиирни кӀелиз кӀанзава заз. Чи Прометей. На лугьуди кутӀуннава зунжурривди чи дагълара зи дидед чӀал. Прометей хьиз аллагьривай чуьлуьхай цӀай. Анжах чӀалаз аллагьривай иблис хьтин пис ксари ганва жаза. Лезги чӀалав гума ялав, кума ялав. ЦӀай пайзавай игит я ам лезги элдин, им я гюнагь лезги чӀалан, рехне галач адахъ маса. Бес им Лезги Няметан цӀай тушни, цӀерек тушни, адан фикирар тушни? Яни зи арада Лезги Няметан рехъ давамар хъийизвайбур, хъсандик рехъ давамар хъийизвай шаирар аваз лагьай чӀал я. Эйваз муаллим зи кӀеви дуст я, Эйваз муаллимдикай гила кьил твазвачтӀа, чун телебе вахтар я. Са кьве лезги гада къвез зи патав, телебе Адилни Абдулазиз, лагьана хьи, я, и Эйваз муаллимдикай лап башламишзава, лап легьре фенвач лугьун вичи. Я, вуч хьанва? Я, эвел сят 4-дал лагьана, ишезва лагьана, пад газет, и пад амна лагьана, вичи гьана вуч ятӀани кхьизва лагьана, жузма къарар ийиз. Ма вун эдебиятчи я, ша са тамаш лагьана, Эйваз муаллимди вуч шиирар кхьизватӀа. Зазни са кьван марагълу хьана, фена тамашна, гила за садрани лагьанач. Эйваз муаллим, заз ватӀан маса шиирар вуч ятӀани кхьизва лагьана, ма, ярун цӀарукай ма, регъуь лезги аял, ида вуч ятӀани икӀ чуьлуьхъан, са ихьтин са вуч ятӀани гъана, ибурун и кхьенвай бязи а шиирар заз хуш атанач, са поэма фасон кхьенва ида. Поэмани мотив пара гуьжлу тир. За а мотивдиз еке къимет гана, за ам тарифарна. Мотив ихьтин. Завай хьида вад руш алай са гада хьанва ма. Вад руш алай са гада гьинтӀа хуьре, лезги дидедиз вад руш хьана, ахпа са гада хьанва, гада Афгъанистандиз тухванва, Афгъанистандиз тухвайла дидедиз хабар хтана хьи, гада кьена лагьана. Гададин йисарни акъатнава, къархарни гана, вири ганва, са йикъарла са юкъуз и гада чпин гьаятдиз хтанва. Диде, диде лагьана эверайла, диде акъатнава ракӀарай. Бала акурла, чандилай рикӀ пад хьана кьенва. Заз таъсирна пис. И мотив пара гуьжлу мотив хьана шиирда авай. Заз Эйваз муаллим вакай чӀехи шаир жеда лагьана за. Эйваз муаллим, ваз чан сагъвал, вахталаз берабер ансамблдиз чан сагъвал арзумишзава, цуьн цуь лезги рекье, гьамиша лезги поэзиядин рекье квез ишигълувал, квез чан сагъвал, хушбахтвал арзумишзава.